watching for a show. Маган 2004 жылы Нұртаев осы шешім, ұрлық шешім шығарған. Сен қайда жазбайсың? Әкімнің шешімі жаңсыз болған мен сот Базарбаевтың пайдасынан шешіп берді. Енді ештеңе істей алмайсың деп. Сол Нұртаев қазір Байқоңыр қаржы кешеніндегі президенттің арнайы өкілдігінің хатшысы. Оның мұрсына балта өтпейді деді маған біреу. Мен үйім аварияға ұшырайын деп тұр. Сол себепті мен тек конституция құқығымды талап етіп келіп отырмын. Мені тек Дауылбаев пен Бекназаров пен Көшербаев пен кеше келген Көшербаев жақсының ашуы жіберіп орамал кепкенше жаманның ашуы басы қара жерге жеткенше деген бірақ сөзбен айтты қалды. Мен неге басым қара жерге жеткенше жүруім керек?